Aon ní ach an rud a chuala mé, the dialect of the tribe. B'éigean dom rithim mo chuid filíochta a bhunú ar rithim nádúrtha na teanga féin mar a chuala mé í, gan a malairt á cloisteáil agam ar feadh 17 mbliana de mo shaol. Dúirt sé ina dhiaidh sin go raibh a chluais aige le béal an chine agus gurbh í caint a mhuintire bun-ábhar a chuid filíochta. Ní foláir, áfach, nó go raibh macalla éigin de sheanmheadarachtaí aiceanta na Gaeilge i bhfalach ina intinn chomh maith. Más fíor gur athair na nua-fhilíochta é, bhí sé féin ann agus bhí an Ríordánach ann agus bhí máthair chomh maith ag an nua-fhilíocht, sin í Máire Mhac an tSaoi, agus ní dóigh liom gur féidir caint ar dhuine den dtriúr san gan an bheirt eile a lua. Is cuimhin liom an chéad dán dá chuid a léas, is don Ardteistiméireacht a léas é, Mí an Mheithimh ab ainm do, agus thaitin sé liom sa chiall is gur dán nua-aimsearach ab ea é, sa vers libre mar a thugann siad air, an saorvéarsaíocht. So bhí sé ana-thábhachtach dúinn go léir go raibh sé ann, gur thug sé an saorvéarsaíocht a bhí bunaithe ar chaint na ndaoine i gConamara agus in Oileáin Árann, é sin a thabhairt isteach sa nua-fhilíocht. Bhí an Ríordánach á dhéanamh chomh maith ach ní dhein sé chomh luath san é agus bhí meadarachtaí an Bhéarla, Didum, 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 mar sin, ag dul i bhfeidhm go mór ar an Ríordánach i slí nár chuadar riamh i bhfeidhm, is dóigh liom, ar an Direánach agus dá bhrí sin tá ana-thábhacht leis. Is é an chéad dán atá againn uaidh ná Réalt na hOíche a foilsíodh i Scéala Éireann ar an tríú lá fichead de mhí na Nollag, 1938. A réalt na hoíche os mo chionn go hard. Mheall mé chun siúil i ndiaidh an staon, ar lorg an rí bhí is atá ar thuras fada tuirsiúil dian. B'fhéidir go ndéarfaí nach bhfuil cuma ró-réabhlóideach ar an véarsa sin agus gur mór atá idir é agus an cruas a léirigh sé ina chuid dánta carracha, ón mbinb a nochtaigh sé ina chuid aoradh. ón machnamh dian a chuir sé dhe ina bheachtaíocht shóisialta, ón gcomóradh a rinne sé ar laochra na litríochta agus na poilitíochta. Agus is mór freisin. Ní thuarann an chéad iarracht sin, ná na céad iarrachtaí trí chéile, go raibh file ar an láthair a chuirfeadh 11 chnuasach substaintiúil filíochta dhe agus a d'aithneofaí mar athair na nuafhilíochta. File a mbronnfaí Gradam an Oireachtais air, a bhainfeadh mórdhuaiseanna idirnáisiúnta litríochta amach, ina measc an Ossian Prize, an duais liteartha ba mhó a ghnóthaigh Éireannach ar bith ó ghnóthaigh Beckett Duais Nobel. Decision of the jury, the Ossian Prize, donated by the FVS Foundation Hamburg, has been awarded for the year 1977 to Mr. Martin O'Diráin, Dublin. May I now hear Mr. O'Diráin present Tugadh aitheantas dó freisin nuair a cuireadh a chuid filíochta ar chúrsaí na scoile, ach thar aon ní eile ba file a bhí ann ar a dtug na mílte duine taitneamh dá chuid dánta, a d'fhoghlaim le fonn iad is a d'fháisc iad lena gcroí. Ó dheireadh na gceathrachaidí go dtí gur éirigh sé as obair i lár na seachtóidí, ba ag obair i réimse an oideachais den státseirbhís a bhí Máirtín. I measc na haicme staite, i measc na haicme a mbeadh cuimhne orthu go fóill a mbeadh cárnán trodán faoi ualach deannaigh ina ndiaidh in oifig stáit. Dheineadh sé a chuid oibre go díograiseach. Ach n'fheadar raibh sé ana thógtha léi ach oiread is a bhíos féin tógtha le obair státseirbhíseach. Cheapas go raibh sé, chuirfeadh san duairceas ar éinne. Má bhí Máirtín duairc, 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 chuirfeadh an saghas san oibre duairceas ar fad air. Chuirfeadh sé as a mheabhair é. Ach chuir sé suas leis mar ní raibh ann ach go dtí leathuair tar éis a 5 nó pé am é. Duine ana-dheas ab ea Máirtín, duine ana-uasal ar fad ab ea é. Bhí sé ana-dháiríre. agus cuma ana-dháiríre air, ach ní raibh an dáiríre san go léir laistigh in aon chor ann. Agus bhí an-chuid scéalta gealgháireacha aige agus bhain sé sásamh as an saol. Ach duine an-phríobháideach ab ea Máirtín. Agus fiú amháin nuair a phós sé, ní raibh fhios agamsa feadh blianta go raibh Máirtín pósta. He was very good to my mother. They had a great relationship. They were very much in love. I often felt a bit in the way. He would get off the bus from work, come in, hold out his arms, wrap them around my mother and then open up a bit for me to get in as well. And that was the way the relationship always was. There was the two of them and then in a pinch, there was me. At about 6:30 he'd retire to the study and work until 9:30 or 10. I was always told not to bother him with anything. He had to be left alone to do his work and he would be out in the garden or talking to the neighbours or he had a lot of good friends in Dublin and a lot of people from Aran and elsewhere visited him. Ní raibh spéis aige i gcúrsaí peile, ní raibh spéis aige in aon rud den chineál sin. Ní fear óil a bhí ann ach rachadh sé go, abair, teach óil agus d'ólfadh sé rud a bhí, bhíodh gach duine, de ghnáth, bhíodh muid ag ól an dtuigeann tú piontaí, ach Máirtín an duine ba mhó ar fad againn, an dtuigeann tú, fear mór, lámha móra millteach, gloine sherry, sherry a bhíodh á ól aige. An caitheamh aimsire a bhíodh aige ná siúlóidí fada leis féin ins na bruachbhailte. Is dóigh gur thug sé deis machnaimh dhó agus go n-úsáideadh sé an siúlóid le le bheith ag cruthú. Sin rud faoi Mháirtín, ba, níor fhéad sé éirí as an bhfilíocht. Ba file idir dhá thír é, idir Árainn agus an chathair, ach ní raibh aon áit aige bainte amach aige, ní raibh aon áit socair aige seachas an filíocht. Agus go fiú nuair a bhí sé tinn, agus go dona tinn, bhí sé ag cumadh leis i gcónaí, ag cumadh, cumadh, cumadh.